Jangan lelah bekerja di ladangnya Tuhan. Roh Kudus yang beri kekuatan, yang mengajar dan menopang. Tiada lelah bekerja bersamamu Tuhan, yang selalu mencukupkan akan segalanya. Ratakan tanah bergelombang, timbunlah tanah yang berlubang, menjadi siap dibangun di atas dasar iman. Ratakan tanah bergelombang, timbunlah tanah yang berlubang, menjadi siap dibangun, menjadi siap dibangun, menjadi siap dibangun di atas dasar iman. Shalom bala menyadi. Kitai betemu baru dalam belajar ke jaku Tuhan ari Bup Kudus iya nya sekali tu menyadi aku meri topik ke pelajar kitai iya nya pilih meh ko Musa entara sumpah enggau berekat. Lalu bacha iya menyadi ambi aku ari Ulang Adat, Ulang Adat bagi 30 ayat 19 ngagai 20. Nyadi dalam ayat 19 ngagai 20 munyi tu ku bacha iya. Aku diatu udah ngasuh kita milih entara pengidup enggau pemati, entara berekat enggau sumpah. Lalu aku ngangauka kita langit enggau tanah nyadi saksi utai ti dipilih kita. Pilih pengidup, rinduka Tuhan Allah Taala kita. Titihka Iya, lalu tetap ati arapka Iya. Nya baru kita enggau peturun kita deka gayu gayu guru nguan menua ti udah disemaya deka diberi Iya ngagai aki ini kita Abraham, Isaak enggau Jakop. Nya alai nya ku bacha iya. Nyadi ditu menyadi bala menyadi Musa ngangauka semua orang Israel apin iya mati au. Maya tu iya udah tuai iya ka nyuka mati au nyuka ninggal. Lalu iya madah nanya sida orang Israel, Pilih meh, ku iya, entara kita, ku iya, entara iya nya, ku iya, sumpah ataupun berekat. Mimit pasal Musa menyadi. Nyadi Musa tu tadi iya nya siku orang ti danjung Allah Taala enti kita ingat dalam dalam Keluaran, danjung Allah Taala ngagai menua Ejip nyelamatka sida orang Israel pansut ari menua Ejip. Laban meh nya sida Israel nyadi ulun orang Ejip. Udah mayuh nama nya kereja ajih digaga, udah nya baru raja Ejip ngelepaska sida iya lalu Musa meh mai sida iya bejalai pansut ari menua Ejip. Musa meh ti mai sida nengah Tasik Mirah. Ukai bisi perau ke bisi semua tang Allah Taala ngaga mukjizat awakka tasik nya bebagi dua ti ti alai ulih endur sida orang Israel nyemerai ke jalai nengah dasar laut. Datai di seberai din pa tanah puang, Musa meh besampi ke sida iya laban nadai utai dempa din, kitai nemu tanah puang ukai bisi kantin, ukai bisi kedai, ukai bisi supermarket. Nya alai Musa besampi lalu Allah Taala tiap-tiap hari bisi meri sida pemakai, iya nya dikumbai manna. Au 40 taun nyadi sida makai manna. Nadai ai dia Musa besampi kitai nemu Au nya tuju ke ngagai batu, au batu ke besai lalu ai pansut ari batu nya ke dirup sida iya. Ukai mimit sida menyadi nyau ka 2 million. Mayuh meh utai digaga Musa au enggau sida iya. Iya kuasa Allah Taala bisi ba Musa ti dipeda sida iya. Datai sida ba Bukit Sinai, maya Musa niki ke bukit iya nya ngambi 10 pesau Allah Taala. Tang orang Israel tu menyadi chukup Deng nama ko kitai nya chukup enda ingat ke Allah Taala. Chukup enda ngasi. Au meda Musa lama din dia sida ngaga berala ataupun ngaga nama ko kitai nya berala au disembah sida iya gaga sida iya uhh ari emas baka gambar sapi au nya disembah sida iya. Nya alai meh nya Tuhan chukup ringat lalu lalu ngukum sida iya. Maya ke datai Musa nyukap mati meh nya nyu tuai au udah puas ngulu sida ngiring sida nya ngajar sida iya pia Musa ngangau sida iya. Aku ngangau ke langit ku iya enti ba mitih kita bacha kita ti ringgau tanah nyadi ke saksi ku iya. Pilih kita sehari tu ku iya. Pilih kita sehari tu ku iya entara sumpah enggau berekat. Terubah iya nyebut entara mati enggau entara mati enggau pengidup, iya kedua iya madah entara sumpah enggau berekat. Nya alai ku Musa madah sida iya, Aku madah kita ke pilih meh pengidup ku iya. Laban enti kita milih pengidup kita ku iya, kita enggau peturun kita ke deka diau gayu gerai ba menua ti alai endur kita datai ila inya menua ti diberi ku kita nitihka janji ku enggau Abraham, Isaac enggau Jacob. Dia menyadi. Kitai mina milih dua iti aja ti nitihka cherita tu tadi menyadi. Entara sumpah atau beberkat. Allah Taala ngaga kitai menyadi enda ngaga kitai baka robot. Mina tekan button atau tekan anu nya switch lalu kitai nitihka enda ke nya iya. Allah Taala meri kitai pilih. Kitai empu milih entara sumpah enggau berekat. Au. Nya alai ko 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 Musa meda sida manah ku iya kita milih pengidup ku iya. Laban enti kita milih pengidup ku iya kita enggau bala anak kita turun nurun kita ku iya deka diau gayu gerai nyamai dalam menua ti diberi ku ke kita ila. Tu keterubah Allah Taala ngasuh sida milih. Lalu kedua enti kita macha dalam nama nya dalam Joshua bagi 24 au Joshua bagi 24 ayat 14. Nyadi Joshua tu menyadi iya nya orang ke nganti Musa maya Musa udah mati. Joshua tu meh orang ke mai bala ngalahka munsuh. Au iya ngalah mai bala ngalahka munsuh uhh ti nama nya meh sida ngelayang Jordan ngalahka munsuh lalu ngalahka menua nya ti alai endur sida diau. Tang taja Musa tu tadi pengulu sida iya. Musa mega baka ti nya Joshua mega baka Musa. Joshua mega ngasaika penusah mai sida orang Israel tu. Laban sida iya munyi ku utai kelalu bingking, kelalu enda nangika Allah Taala, enda takutka Allah Taala kadang-kadang. Nya alai meh tu ba dalam dalam Joshua bagi 24 ayat 14, Joshua ngangauka sida semua. Aku nanya kita, ku Joshua nganu sida orang Israel. Pilih, ku iya. Agi ka kita ke betuai ke Pengarap kita ke lama ti nusah kita maya kita agi diau di Ejip, kita nyadi ulun au ka kita betuai ke atau nitihka pengarap kita pengidup kita ke lama. Tang aku, ku Joshua, enggau kami sebilik aku deka nitihka Tuhan. Au aku deka nitihka Tuhan ataupun nitihka Allah Taala. Madik kitai semua bisi keluarga menyadi. Kitai apai indai tu meh patut ngiring keluarga kitai. Au kitai patut mai sida iya au nangi ke Allah Taala. Mai sida iya enggau kitai awak ke arap ke Allah Taala. Awak ke keluarga kitai munyi ku Musa diau dalam gayu gerai enggau lantang enggau diberekat. Au nya alai ku Joshua aku pilih meh kiwa kita. Agi kita ka ngidup ka nitihka pengidup kita ke lama, pendiau kita ke lama, ulah kita ke lama, pengarap kita ke lama ke iya. Tang aku ko Joshua, aku enggau keluarga aku, kami sebilik kami tetap nitihka Tuhan. Kami tetap nitihka Allah Taala. Nya alai menyadi tu kedua orang ti ngasuh nama orang Israel milih pengidup sida iya. Nyadi Yoshua tu reti nya menyadi nyuka sama enggau nama Jesus iya. Jos Yoshua Yoshua tu dalam dalam bahasa Yahudi iya nya penyelamat. Nyadi diatu kitai pulai ngagai ketiga. Sapa ketiga menyadi ke meri sida iya pilihan tu? Iya nya Jesus empu. Jesus empu dalam Matthew bagi tujuh. Dalam Matthew bagi tujuh ayat 13 enggau 14. Nyadi ditu Jesus bejaku, ukai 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 sempama ditu, Jesus empu bejaku ngasuh sida milih entara jalai ke sempit. enggau jalai ti lantang. Nya lah ku Jesus madah sida, jalai ke lantang senang kita ngah jalai nya laban kita semua tau. Au mayuh-mayuh kita tama sekali nadai hal laban jalai nya lantang senang kita bejalai tang ku iya pengujung iya mai pemati. Au pengujung iya mai pemati. Nyadi kita kadang-kadang rindu agi nitih ke pengidup orang mayuh-mayuh. Au kita ngagai ke rumah oh merinsa meh kita nya bisi pengarap. Tu enda ulih nya enda ulih. Kami nyamai kami pengarap kami semua utai tau megang. Oh nya titih kitai laban jalai nya senang deh. Senang endur kitai nama utai ka kitai gaga aja nadai ngachau kitai. Au nya alai ko Jesus madah enti kitai milih jalai ke lantang ke besai ku iya pengujung iya nama pemerinsa kita. Au pemati. Tang ku iya enti kita nitih ke jalai te sempit ku iya. Au. Jalai ti sempit ti enda ulih mai utai bukai mina sengkeman tubuh kitai aja, pengujung iya pengidup. Jalai ke sempit atau pintu ke pintu ke sempit enggau jalai ke sempit ati kitai bisi meda laban dalam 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 bup tu madah Allah Taala meh jalai. Kedua dalam John bagi 10 Allah Taala madah iya meh pintu tama ke jalai nya. Au pintu enti kitai meda pintu menyadi nama ti peda kitai ba pintu laban Allah Taala Jesus ukai pagar tang iya pintu. Nya alai ti bisi meda pintu menyadi tentu kitai bisi meda kunchi iya. Bekeni kitai kai tama semua kunchi ulih masuk kia besi semua ulih masuk muka nya enda menyadi. Enti kitai bisi meda nama kerepau ataupun nya kunchi nya menyadi kitai tepaksa ngena kunchi ke sama. Nitihka nama nya, nitihka kerepau nya, awak ke ulih muka nya. Reti nya tadi semua aaa nama nya kunchi nya tadi digaga kitai awak ke ulih masuk lalu ke ulih nitihka nama nya tadi. Kunchi nya iya nya digaga sida aaa sirang-sirang sida iya awak ke kunchi nya ulih kena muka kerepau nya. Semua. Reti nya menyadi mina kunchi ke ulih terama kerepau nya ke ulih muzin ke kerepau nya nya aja ulih muka kerepau. Au nya enda nya alai enti kitai ka ka ngasuh kunchi nya sama enggau nya kitai dibai ngagai kumbai orang duplicate kunchi ngagai kedai kunchi asuh kitai tempa iya asuh kitai nitihka taga iya ti bisi dalam kerepau nya baru kitai ulih muka kunchi nya. Baka nya kitai menyadi. Allah Taala deka ngambuh kitai. Ka ngatur pendiau kitai, ngatur pengidup kitai ari nama menyadi ari Bup Kudus, ari ajar iya. Awakka kitai ulih tama ngagai jalai nya melalui pintu tu. Kedua, jalai ke sempit menyadi reti nya menyadi kitai nadai ulih mai pengidup ti kelama. Kitai enda ulih mai ulah kitai kelama. Au kitai mina nitihka iya siku aja. Au kitai enda ulih mai semua pengidup ti kelama. Tang kitai nengah jalai ke sempit laban pengujung ila menyadi kitai deka betemu enggau Iya. Pengujung ila menyadi kitai deka meda pengharapan mulia kitai au nya pengarap ataupun uhh pengarap mulia kitai hope of glory ku orang putih. Au inya iman kitai deka mai kitai betemu enggau Allah Taala. Nya alai bala menyadi, nya mengutaika pelajar kita lemai tu. Kesatu iya ku Musa tadi titih meh ku iya, ni ka kita entara sumpah enggau berkat. Laban enti kitai nitihka berkat menyadi ku iya enti kita ngambi berkat ku iya ataupun pengidup pendiau kita enggau bala peturun kita deka diau enggau lantang, gayu, gerai au nguan menua. Lalu kedua Joshua mega nanya sida iya. Au nanya sida orang Israel, Pilih meh kita, ku iya. Agi ka kita idup nitihka pengidup ti kita kelama, pengarap kita kelama maya kita agi diau di Ejip, maya kita agi jadi ulun? Ka kita pulih kiya baru? Tang aku, ku Joshua, aku enggau keluarga aku tetap nitihka Allah Taala. Kenyang kita menyadi, kitai tetap nitihka Allah Taala. Benih kati pun orang nganu kitai, benih kati pun orang Nakut ke kitai menyadi kitai tetap nitih ke Allah Taala. Au kitai enggai pulai ngagai pengidup kitai ke lama. Kitai ngasai menyadi mayuh kitai bedau kitai nyadi Kristian suba. Ni buah aku nyebut kati asai kita menyadi. Kati asai pendiau kita, kati asai pengidup kita. Ka kitai pulih kin baru tetap enggai. Nya alai kitai awak kitai baka baka Joshua madah aku enggau kami sebilik tetap nitihka Allah Taala. Ketiga iya tadi Jesus udah ngajar kitai ni jalai ka titi kita. Kita ke nitih jalai ke besai semua ti tau digaga kita titih kita tang pengujung iya kita deka labuh ngagai neraka. Tang enti nitih kita nitihka aku au nitihka jalai ti sempit au kita enda ulih mai pengidup ti ke lama. Kita enda enda ulih mai ulah kita ke lama. Au semua utai nya tinggal magang dibuai kitai magang tang kitai bulih pengidup ti baru ti nitihka Allah Taala. Dalam John bagi 14 ayat 6, Aku meh jalai, ko Jesus. Nadai jalai bukai. Jalai iya sempit menyadi. Reti nya menyadi kitai orang Kristian, ukai kitai nama. Kitai nemu ngelala ni utai ke enda patut enda enda tau kereja ataupun ni utai ke patut dikereja kitai awakka pengidup kitai suci lalu diterima Allah Taala. Pilih meh. Au ku jaku kitai ajar kitai lemai tu. Aku arap kitai menyadi udah kitai ninga ajar tu kitai milih ke inya pilih kitai, kitai tetap milih jalai munyi ku Joshua madah aku enggau keluarga aku tetap nitih ke Tuhan. Pia meh kitai menyadi kitai tetap nitih ke Tuhan, kitai tetap nitih jalai ke sempit au Awakka kitai datai di pengujung iya, iya nya datai ulih begulai enggau Allah Taala empu. Au nya meh pilih kitai menyadi. Anang kitai pulai ngagai pengidup ke lama. Titih meh Allah Taala. Au awakka munyi ku Musa nyebut tadi, awakka nuan ku iya awakka kita ke enggau enggau peturunan kita deka diau enggau gayu, gerai, lantang ke nguan menua. Nya utai diajar kitai lemai tu menyadi. Ingat ke, pilih meh. Kitai empu meh milih nya menyadi laban Allah Taala ukai ngaga kitai baka robot. Kitai empu meh milih nya. Au. Ari utai ke udah didinga kitai, ari ajar jaku Bup Kudus kitai, au ari nama nya pengidup orang ke Kristian dipeda kitai, au kitai belajar, kitai nemu nitih ni jalai ke patut. Ni jalai ti mai kitai ngagai serega. Aku meh jalai, ko Jesus. Jalai nya meh utai pelajar kitai lemai tu menyadi Tuhan merekat kitai au dalam siri ke 20 tu. Pilih meh, ko iya entara sumpah enggau berkat. Sampi kitai. Allah Taala, Allah Taala Kapai kami, terima kasih Tuhan ti ajar nuan. Kami Allah Taala enggai pulai ngagai pengidup kami ke lama Tuhan. Munyi ku Musa ngajar tadi Allah Taala, Kami tetap nitihka Nuan, awakka kami enggau peturunan kami, Tuhan tau diau dalam lantang, gayu, gerai, Tuhan dalam pengidup kami. Nya alai ku Joshua madah Tuhan, awakka keluarga kami mega Tuhan, kami milih kami tetap nitihka Nuan Apai. Kami ninggalka semua pengidup kami ke lama, ulah kami ke lama. Tang kami ninggal, tang kami nitihka Nuan siku aja. Ketiga ti Tuhan iya Jesus Nuan pun ngajar au jaku Nuan Tuhan dalam Matthew pilih meh jalai ke lantang ke besai ataupun milih jalai ti sempit laban jalai ke lantang jalai ke lantang besai deka ngujung kami labuh dalam dosa lalu pulai ngagai neraka. Tang kami milih jalai sempit Allah Taala. Kami nitihka jalai Nuan, Tuhan. Awakka kami Allah Taala ulih bejalai betemu enggau Nuan. Allah Taala inya diau enggau Nuan di serega. Pengidup kami Tuhan munyi ku Musa madah lantang lalu gayu guru gerai nyamai nguan menua tu. Kami enggau peturun kami. Terima kasih apai ke jaku Nuan. Terima kasih Allah Taala laban tu Tuhan dipinta kami Tuhan dalam nama Jesus Tuhan ti pengelepas kami. Amen.